Isor para apni aru moi ke juntu ekta leader hobole, nohole bi ekta shepherd hobole matise, itu chutu calling nohoi, itu bishi dangor calling ekta ase. Aru itu Isor para he mati kene ami khan ke itu jaga te rakhi dia laga ase. Aji ami khan juntu kam kuri kene jabole ekta homoi Isor moi khan ke dise as a leader. Ekta kam kuribole juntu ami khan ke Isor para ekta opportunity dise, itu tu bishi dangor ase. Kuntu wala flock ke moi khan sai ase? Bible eneka koise, Acts chapter 20 laga 28 te, "Keep watch over yourself and all the flock, of which the Holy Spirit has made you overseer. Be shepherd of the church of God, which he bought with his own blood." Parmeshwar la baikyo para koi ase ki, apni nijor ke dhyan di kene sabi aru apni laga odin te rakhi dia flock, bheri khan ke besi dhyan para sabi, juntu pavitra atma para apni ke ekta leader banai dia laga ase, itu jani lobi, eneka koise. Dusra kotha koise ki, be shepherd of the church of God, Parmeshwar laga mondali laga ekta shepherd hobi, juntu mondali Prabhu Yishu Christ nijor khun di kene kina laga ase. To Isor laga khun para kina church laga biswasi, church ekta laga leader apni aru moi ase. Apni aru moi itu laga ekta ki ase? Shepherd ase. Pavitra Atma para, which the Holy Spirit has made you overseer. Ami khan ke ekta overseer, ekta pastor, ekta leader, apni aru moi ke Pavitra Atma para ami khan ke bana laga ase. Dusra point, Ephesians chapter 4:11 para sabo. Pastor ekta, leader ekta tu Parmeshwar para church ekta ke gift dia ase. Praise the Lord. Ki dia ase? Gift. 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 Ekta puruskar ekta church ke dia laga ase. Besi church khan, aji pastor bi nai de, besi church khan te leader ekta bi nai de. Ami khan pratna kuribo lage. Hoile bi aji ami khan laga church ete Parmeshwar para ekta gift di kene ase, juntu gift Parmeshwar para itu church te appoint kora apni aru moi ase. Ephesians chapter 4 te koise, 4 laga 11 para, "Now these are the gift Christ gave to the church." Itu khan gift ase, Parmeshwar para mondali ke dise. The apostle, the prophet, the evangelist, and the pastor and teacher. Itu gift ase. Ekta ki ase? Ekta apostles, ekta prophet, ekta evangelist, ekta pastor, ekta teachers. Ekta mondali te Parmeshwar para gift dise. Kile dise? Ki karone dise? Koise koile tu hoile, itu gift juntu Parmeshwar para ekta church ke dise, itu apni aru moi ase. Aru apni aru moi laga responsibility ki ase ekta koile tu hoile, Parmeshwar laga church ke equip kuribo karone. Praise the Lord. Ki kuribole? Equip mane tai khan ke tayari kuribo karone. De, bhal banabo karone. Sob kotha te para wala ekta banabo karone. The responsibility is to equip God people to do his work and build up the church, the body of Christ. Ami khan ekta leader hoi kene apni aru moi laga responsibility ase ki moi khan laga flock, moi khan laga bheri khan, moi khan laga Isor para dia laga ekta church ke equip kuribo lage. Ki karone? Parmeshwar laga kam bhal para kuribole paribo karone. Parmeshwar para dia laga kam ke kuribo karone. Aru Parmeshwar laga church, Parmeshwar laga church ke ki kuribole? Banabo karone. Praise the Lord. To itu responsibility deacon ekta ke dia nohoi to, believers ekta ke dia laga nohoi. Itu responsibility church ke dia gift, jun apni aru moi ase, tai khan ke dia laga ase. Praise the Lord. Buji ase na nai ekta duita kotha? Buji ase na? Note bi kuribi de, agar apni khan note khan loi kena ahi ase koile. Ami khan bisi janibo lage itu kotha. Dusra point, In the Bible, Bible te ki pai koile te, in the Bible, various words are used to be refer people who serve God. Bible te alag alag word khan mention kuri kene ase, ekta Isor laga servant karone. Itu to hole, for example, ekta ki ase, kunba para koi thake, kunba word eneka ase ki, apni aru moi Parmeshwar laga slave ase. Ki ase? Slave. Ekta das ase. Parmeshwar laga apni aru moi ki ase? Das ase. Servant ase. Olop agote ami khan prayer lead kuri thaka time te pora scripture ki koise? Ami khan Isor laga ekta sewa hobo, sewa kobo karone ami khan sob para chutu hobo lage. Aru juntu sob para chutu hoi kene Isor laga sewa koribo, tai sob para dangor hobo koise. Praise the Lord. To ami khan sob para dangor ekta hobo karone ami khan chutu hoi kene kam koribo lagibo, jun ke slave bi koi thake. Dusra word te elder bi koi thake. Elder bi same word ase. Pastor, leader, prophet, itu khan ke koa laga word khan ase. Elder. Aru priest, aru preacher, missionaries, itu sob word khan ekta Isor kam kora manu ke chola laga sobdo khan ase. Hole bi, chahe itu slave hobi, elder hobi, pastor hobi, deacon hobi, priest hobi, missionary hobi, tai khan laga ekta he kam ase. Aru itu kam tu ki ase koile tu Isor laga sewa koribo karone. Praise the Lord. Naam itu ki ki bi pabi, hole bi apni aru moi laga ekta he kam ase. The meaning and function of these words are different. Alag alag ase, aru tai khan laga function bi alag ase. Kotha buji ase na? Pastor laga kam alag ase, evangelist laga kam alag ase, like, women leader laga kam alag ase, youth leader laga kam alag ase, Sunday school teacher laga kam alag ase. Naam nisna kam alag alag hobo pare, but everyone job is to serve God. Hole bi ami khan sob laga jimmewari ekta he kam ase, itu tu ki ase? Isor laga ki koribo lage? Sewa koribo lage. Isor laga sewa koribole he bonai dia laga ase. First Peter chapter 5 laga 2 te ki koise koile to, "Be shepherd of God flock that is under your care." Apni Parmeshwar laga flock ke, bheri khan ke shepherd koribi. De shepherd koribi. Apni laga adhin te moi di kena ase, which is under our care. Juntu flock apni aru moi laga under te ase. We have to care for them. Ami khan tai khan ke care koribo lage. Ki koise? "Watching over them, not because you must, but because you are willing, as God want you to be, not pursuing dishonest gain, but eager to serve." Bible koi ase ki, Parmeshwar laga bheri khan apni aru moi khan ke sabole ekta homoi di kena ase. This is an opportunity for us. Ami khan karone ekta opportunity ase. Tai khan ke bisi bhal pra sabi, ena koise. Dukh mani kene nohoi, mon te dukh rakhi kene nohoi, nohole bi joborjosti para nohoi, nohole bi moi ekta bhal kotha pabo lalchi para nohoi na, eneka para nohoi, hoile bi ki eneka kore, keneka para koile to mon khushi para Isor laga ekdom sewa koribole mon buki kene koribi koise. Itu ase number one point, apni aru moi khata para bujibole parise ki moi ekta shepherd ase, moi ekta leader ase, aru moi laga jimmewari tu, moi laga kam tu hole ami laga flock ke tayari koribo karone he ase. Bisi manu khan koi part time, full time, half time, ki ki koi najane, hoile bi Isor laga kam kora manu ketia bi part time nathakibo. Hodai Isor laga sewa kora manu he thakibo. Praise the Lord. Agar eneka part time, full time koi thakise koile to etu problem ase. Ami khan, "Moi to part time ase, part time koribo." Part time ki jane Bible te part time servant paise niki apni khan? Moi to pa nai, moi najane. Kam kori kene, mehnat kori kene, dukh kori kene, Isor laga kam sampurna jiban para kora tu moi bisi jaga te paise. Praise the Lord. Ami khan nijor laga kam kori ase, nijor family sai ase, nijor laga kam khan thakibo pare, hoile bi ami khan laga responsibility tu hole ami khan laga time te fully devoted hoi kene ami khan laga sewa pura koribo lage. De, itu ekta ase.